Август беттан 22-гӀа де ду. И дӀа эккхахь, 38 тӀе а кхаьчна хьайогӀуш машен ю. Тхо хӀинца йоккха дукъ тӀе хьаладовлуш лохку. ТӀаккха иштта дӀа чу хецар ду, Дала мукъ лахь, цу агӀо. И дӀо лахахь цхьа серпантина езар ю, подъём гасить еш. Вуьшта дӀа меттиг гӀо йолчух, хала йолчух тера дац. Хала меттиг хӀара яра чӀогӀа. Кхуьш кхин чекхвелла долуш лохку, Дала мукъ лахь. И дӀо сан УАЗик лаьттачиг хьа а йогӀий, и некъа тӀехь иштта дӀа чу а юссий, иза буххалани хьа а йогӀий, иштта тӀе цӀуьйш болу тӀулгана цхьа 25 метр лаххула дегӀа йолура. ТӀаккха цу тӀехула даьхкина подъём чӀогӀа хир яра. Цундела и гасить еш, иштта лакхалани седойла тхо. Иза хьажа трактор, я дукъ тӀе хьалаьлла йолуш йолу-кх. ХӀара трактор хӀокху некъа тӀехь тӀаьххьара дукъал сий а яьлла, 38 чу велла йогӀуш ю кхинца. И дӀо лахахь хьагуш ю, Волги 38. Иштта и дӀо дош, дитт долчу хилани дӀадаха дезаш ду тхо. Некъа кхаьчча хьалхалера, иза буххула йогӀуш ю. Цу тӀехула даьхкича, дӀогахь ду крутой спуск хуьлура, подъём хуьлура. Цундела иштта гасить еш, йо баса Ӏадовш ду тхо. Иштта нарезка хӀинца 38 йолчу агӀо чу хецаелла-кх тхан. Дала мукъ лахь, цхьана шина дийнахь 38 тӀаьхьадовла дагахь ду-кх, Дала хӀун боху-м ца хаьа. ХӀара хьагуш ю-кх Волга 38 дехьа хьегийра маьждиг. И дӀо дехьа басах, Тишти чу балийна некъ. Цу некъе дӀакхета безаш бу хӀара некъ. Аса хьагуш болу басах серпантин йина, иштта дӀа чу диссина тхо. Я меттигаш, хӀинца со тӀаьхьалаьцча верг, хьалхалера шира некъа тача ю. ДӀо цхьа 300-400 метр дехьа цу тачана тӀе а девлла, цу тачана тӀехула хьадогӀуш ду-кх тхан хӀинца. ХӀара тача кхин цхьа хӀара ю аьлла спуск-подъём йоцуш, и дӀо хаважи меттиг йолуш, 38 дӀа тӀе йоьду-кх. Дала мукъ лахь, кху тӀолани некъ дӀа тӀе бига дагахь вай ду-кх. Иштта и дӀо дохкуш долу дича долчу хилани. Царна нийса цхьа тӀегӀур ду кхузахь. Аса долуш шина диттан. Йо, цигахь аьрру дӀа а дирзина, дӀо дехьа ша долуш долу дитт долчу кхаччалц дӀадаха деза. ХӀара хьайогӀуш йолу бульдозер хьалхалера шира некъа кхачийна тӀе а яьлла, иштта аса ломах и дӀогахь шиъ гул тухийла йина ахьа а воьссина, хӀинца йоккха некъа кхачийна тӀехь кхунах некъ беш, 60 дӀа тӀехецар лоьцуш ю-кх. Дала мукъалахь, хӀинца кхузара дӀа кхин спускаш, подъёмаш йоцуш, дуьххьал дӀа тӀедахчахьана дойла тхо. ХӀара трактор бӀарзал корта тӀе йоьдуш ю хӀинца. И дӀо мархашлахь хьагуш ерг кхайба корта бу. И дехьа некъ чу бохуш берг селитӀа лам бу. И дӀо дехьа хьагуш берг кӀалд корта бу. ХӀара иштта барзан тӀера ахьа доьшуш долу дукъ ду, Аьрзам-Кхаьлла йолчу агӀор. Салам алейкум. Муха ву? Тхо дӀакхаьчча шуьга. Амин, Дела реза хуьлда. ХӀара йогӀуш йолу бульдозер 60 ю-кх. Иштта хаза безамехь некъ бала беш хьакхаьчнера. ХӀара-м хӀинца пионерки бен яц. Шорбина, шарбина, боккха беза жагӀа а боьхкина, йилла еза биргӀа а йиллина, дӀахӀоттор бу Дала мукъалахь. ХӀинца кхузахь хӀун Ӏалашо ю хьуна аьлча, и меттиг чохь 60 ю. И дӀогахь гола тоьхна, ахьа а дирзина, и дӀо дехьа басах болу ширачу некъа кхачийна тӀе дойр ду тхо Дала мукъалахь. ТӀаккха и дӀо вовга йолчу агӀор дӀа а дахна, вовга тӀе кхачале аьрру агӀор дӀа а дирзина, дехьа а дойла, аса башенный комплексна улле доьлхуш. Дехьа а дойла, Дала мукъалахь, вукху некъа дӀатухур бу некъ. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика хаза гӀуллакх хуьлуш долу кхунах. Дуьненан ялсамани ю-кх, дуьненан ялсамани. АлхьамдулиллахӀ, иштта хаза, цо басах чу а боссийна меттигехь, хаза поворот йина дехьаваьлла тхойшиъ. ХӀинца Дала мукъалахь, вовга дӀа тӀе волавелла тхойшиъ, цхьа 300 метр хиллал метта цига тӀекхача. Дала мукъалахь тахана хӀуъа дина тӀекхача хьожур ву. Цкъачунна грунт гӀо яц. Цхьа тӀулг тӀе нисвелла, цхьа иштта хӀума ца хилахь, Дала мукъалахь тахана тӀекхочур ву. ТӀаккха хӀара поворот хӀинца вуно чӀогӀа шор а еш, и некъ шорбан безаш ма бай, яра хӀинца нарезка бен ма яций. Дала мукъалахь, йо меттига цхьа 12-13 метр еха тур биллар ю вай, хӀунда аьлча гола тухучохь шуьйра а хила езаш хуьлий. Йо меттиг ахь догӀуш долу хи мел доккха а ду. ДогӀа деши вуьту доккха долу шора. Цундела йо меттиг 12-13 метр иштта еха турба а йиллина. Иштта оццул Некъ шорбийр бу. ТӀаккха и бассейн дӀа а таӀийна, шорбина, откос йина, дӀахӀоттор ю. ХӀинца хӀара иштта дӀаволавелла. Дала мукъалахь тахана тхайшинна Дала белла ницкъ Волге дӀакхача хьожур ду-кх тхойшиъ. Вайн тахана сентябрь беттан 6-гӀа де ду. 4-гӀа сахьт ду вайн. Озгуй тӀехь хьагуш ерг Волга ю вайн. Вай хӀара бульдозер нарезка а еш, хӀинца хӀара метташ ахьа а йирзина, Волгин уллохула тӀехйолуш ю-кх. Дала мукъалахь, цхьана эха сахьтехь дӀо кешнаш долуш дӀа а кхаьчна, цигахь аьрру агӀо дӀаверзар ю, маьждиг долчуьнга. Цигара дуьйна дӀа бульдозер царний йоккханаш хеш, ДТ царний, и дӀогахь Тишлехь вай некъ сацинчуьнгара хьабалийна некъ бу. Далахь цу тӀе ваьлла ца воьдуш дӀа. Йоккхари аса маьждиг тӀехьаша баьккхина. ХӀинца аса маьждиг хьалха хуьланий, цхьа жиммера, и цара хьабалийнарг хийца а хуьйцуш маршрут. Тишле дӀагӀур ду-кх вай Дала мукъалахь. ХӀинца и дӀо кешнаш долчуьнгара дӀа машен лелаш некъ бу-кх. ХӀара лаьцна Волга ю. И дӀо дукъ тӀехь кешнаш ду. Мел кешнаш, вуно хьалха ширачу заманчохь иштта нах дӀабоьхкина. Цхьа чарш духуш, уллуш духуш, иштта нах дӀабоьхкина меттиг ю цигахь. Царний хӀокху юрт херцаршний юккъехула. Иштта 75 метр цхьана агӀо, 75-90 метр вукху агӀо юьйцу юккъехула седойла тхо. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика. Меттиг чу а бисса, хӀинца хьадогӀу иштта. Экскаваторий, важа бульдозерий. ТӀаьхьара некъ шорбеш ахьа йогӀуш ю тхуна. Тоххара вукху некъа тӀе девлла хир дара. Иштта хӀокхуза лаьттачул яра херцарш. Ахь ког баьккхинчохь долара мелхаш кешнаш, иштта хьалха заманчохь мелхаш кешнаш дацахь, вуьшта нах дӀабоьхкина иштта дара. Кху дерриг кешнаш, царна тӀе кховда ца лууш, царна улле гӀотта ца лууш. Иштта цхьа маршрут хуьйцуш, дӀадоьрзуш, схьадоьрзуш, йоккха шина юьртал дегӀа долуш доккху хӀинца. Дала мукъалахь, метта ахьа а дирзина, Ӏеги тӀе гӀур ду иза, гена яц кхузара дӀа хӀинца. Хенан хӀоттам тахана Ӏуьйранна дуьйна мелла а муьсто а бу. Кхоьлинера Ӏуьйранна дохк йолуш. Масийттаза догӀа деа сеца, хӀинца иштта цхьа дай тӀедогӀуш. Дерза ю вайн, яй тӀех тӀейогӀуш. ХӀара хьан гуш дерш гӀовгара кешнаш ду. Я меттигера дуьйна дӀайолалуш ю и юрт лаьттина меттиг. ГӀаланий, секлий, херцарш. И дӀо дехьа басах хьан гуш ерг ткъуьйстара Чопан гӀала ю. Иштта дӀа кху дукъ тӀехь лаьтташ ю гӀовга. ХӀинца цаьрца дӀа а нисъелла, нисса со волчу агӀо хьагӀерташ бульдозер ю-кх. ДогӀуш догӀа а ду вайна. ХӀара бӀарзалла корта бу. Иштта Дала мукъалахь. Эццахь ма вирзина гена доцуш маьждиг ду. Цу некъах дӀакхетар бу хӀара некъ. АлхьамдулиллахӀ. Июль беттан 25-гӀачохь, и дӀо Хьехьалги лам болчохь, Ердийча олуш долу дукъера хьадуьйладелла ду вай хӀара некъ боккхуш. ХӀинца хӀара некъ тахана Хьеге хьакхаьчча, хӀара Хьегера маьждиг ду. Иштта нарезка ю вай йинарг, вай хьалха хьакхаьчча, нарезка еш хьадаьккхина ду вай, пионерка эр ду-кх вай къинойх. Цхьа 2 километр тӀаьхьа хьабогӀуш вай вуьшта накъостий бу, шор беш некъ, та беш хьабогӀуш бу уьш. ТӀаккха хӀинца дӀа оцу Ӏуьйсу дехьа вовда ю, царал тӀаьхьа Хьеге кхаьчча вай. Иштта яра тӀаьххье мехкан дог ду-кх хӀара, хӀинца кху тӀе хьакхаьчна ду-кх вай. Догара, Ердийчо, Хьехарги, Тхуьйсу, Вовда, Хьеги. Иштта дегӀа аьрру агӀо, ахьа доьзна, ахьа долдеш, Аьрзам-Кхаьлла, Дитар-Кхаьлла, Мазар, иштта яра, Котар лаьттар, Мацукар. Аш дукха дехьа, Херет тӀом дехьа, Херет и Бирти Дингал олуш кхоъ хилла. Вай ши шо хьалха ГаланчӀожера хьабарна, дӀо Кишти некъ чу боссийнера. ХӀинца вай йолу Ӏалашо мо яра аьлча, и дӀогара хьадуьйладелла, хӀара ши некъ гӀош тоьхна. ХӀинца бунтхула хьала а веана, Ердийча дукъ хьала ма веллина. ДегӀа гӀозан хьалоцу, секхо некъо хьай гӀозан, тӀаккха дукъ лане хьавеъча, ерриг тӀаккха хьалоцуш дегӀаш дӀа ГаланчӀожкъала аравалур волуш. ТӀаккха и вай некъ хьабалийна меттиг вуно чӀогӀа дика меттиг ю, алхьамдулиллахӀ, цигахь и хӀинца и бухарера грунтах зависит деш дуккха хӀума ду кхузахь, цунах доьзна дуккха хӀума ду. И грунт кӀонда хилча, боккхачу хала хилахь, хьема хилахь, баьккхина баьллачул тӀаьхьа некъ хуьлу цунах дика болуш. ТӀаккха Дала мукъалахь, хӀинца Делан пурбанца, алхьамдулиллахӀ, хӀокхуза хьакхаьчча вай. ХӀара некъ иштта дӀогара Киштера, тӀехьа шайна, жима бульдозер царна иштта, дина нарезка йоккхуш шайна дӀасабаха, хӀинца йоккха маьждиг хьалагӀаьржа, йоккха лицевой агӀо эр ду-кх, и лоцуш хьалагӀаьржа некъ болларг, хӀинца йоккха сехьа шу, сехьа боккхуш дохку вай. Дала мукъалахь, хьесап луш иза де а девлла, Кишти йолчу вукху некъах дӀакхетар хир ду-кх вай, Дала мукъалахь. АлхьамдулиллахӀ. Маьждиг хьалхарера цхьа гӀо хьатиттина латта дӀа а доккхуш, кхузахь откос еш, шайн дӀо маьждиг тӀера, ваша майдан тӀера дуьйна ахь, некъа тӀе кхаччалц. ХӀара некъ кхузахь вуно чӀогӀа шор беш бу, машен дӀахӀотта майда хир ю кхузахь. Некъ хир бу шуьйра. Некъа тӀера дӀа а ваьлла, машен дӀахӀотта меттиг хир ю, Дала мукъалахь. Сентябрь беттан 12-гӀа де ду. ХӀара техника оха яьккхина, пионер шор еш, меттиг маьждиг хьалха хьакхаьчча. ХӀара бульдозер кхуза хьала а яьккхина хӀинца. Кху маьждиг хьалхара аса некъа йоьдуш йолу меттиг планировка йойтуш, дӀанисйойтуш ву-кх со. ДӀаяхийта хьалха. Дианаг Ша яккха езаш, ша экскаваторца Ӏаяьккхинера оха, важа хи долчохь. ХӀара, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика Ӏайийла. Цхьана шина дийнахь Дала мукъалахь, дехьа цхьа шовда долуш меттиг цу чу юьйлур ю-кх хӀара. Октябрь беттан 4-гӀа де ду. Иштта меттиг Чопан-Пхье долу тӀехдевлла хӀинца. ХӀара некъ шор беш, ши шо хьалха баьккхинарг. ГаланчӀожера хьабогӀург. Иштта шор беш, кху тӀехь къахьоьгуш ду-кх.